entonces tú intenta. Hola gente, estamos aquí esperando para ir a la fogata de Ciudad del Sur. Estamos aquí con la gente de Coasi. Coasi, Coasi, saluden Coasi. Hoy, bienvenidos, gracias por estar aquí. El día de hoy estamos en la fogata de Ciudad del Sur celebrando los cumpleaños de Ciudad del Sur. ¿Es el cumpleaños número? No sé. No sabemos, pero es el cumpleaños de... Lo descubriremos. Más tarde. A pesar de los intentos que uno haga, todo en la vida no va a ser tan fácil y que tenemos que intentarlo varias veces hasta lograr lo que nosotros nos proponemos. Ya sabes de qué le estoy hablando. María.